有堵𠊎，暗咧下背哦。吞魚啊，乜吞魚食啊，乜吞魚食啊。Kau dan aku.你愛快樂，你愛歡喜。你兜兩班去做事情。林哥，tadi tangki ni siapa yang cuci? Hah? Tangki. Ini siapa yang cuci? Tangki ini, Bang, siapa yang cuci? Hah? Rangga kah? 係講真實个惜你。為了佢。會煩惱。Rangga ambil pijar, cari tembaga dengan pijar tu di mana lagi? Berapa ya? Pijar, bah, pijar tu yang putih-putih tu, bah, yang untuk ngelas tembaga tu.老人家食飯，每日只做喝到為止。老人家食飯，每日只做喝到為止。Ah, tu, yang putih-putih tu. Kuningan mana? Kuningan. Nanti hitung dia 70 jak, Rangga. Dengan cuci itu, cucinya 20, ngelasnya 50 gitu ya. 曾經你過動，這時你要告訴我，黏黏的你要訴說。係講像𠊎恁樣形个倈子，麼人敢來到𠊎个身邊呢？愛將𠊎單儕試到無本事。仰般還喊𠊎家家一隻人，開瓦廊子，無買生理，想買雪水買咖啡。老人家食飯，每日去做喝到會死。你知買無了？夠飽了。𠊎驚買，呀，夠飽了。你這叫鐳，叫條个買無了？呀，你看啊，你看這个了，夠飽了，夠飽，𠊎驚買。開瓦廊子，無買生理，淨買雪水買咖啡。老人家食飯，每日去做喝到會死。兩個工錢夠毋到一包米。講像𠊎恁樣形个倈子，麼人敢來到𠊎个身邊哩？愛將𠊎單儕試到無本事。分還喊𠊎家家一隻人。開瓦朗子，無買生理。 狗包來，現在撿狗包啊，搞笑無？你問𠊎，𠊎搞搞笑笑無？這下撿撿了，狗大包了。 老人家食公呀呀啦。每日你做活到尾死。係一日有10隻咧，等久，辣把人時做麼个哦？辣上了用了，啊，再用一日用了，有10隻好辣上了，人時做麼个哦？一隻7萬啊，10隻700啊。人做个麼个呢？該都少啊，毋使做个哦。想做咧，等幾好啊。老人家食公，每日去做活到尾死。連个工錢交毋到一包米。 𠊎分你看下，這龍哥个辣手啦。這已經係試了，到家本事辣手像樣形个啦。你毋係講都試了佢會流無樣啦？本事辣手像這樣形个啦。你毋係試佢會流毋流？不過該用落去啦，佢用落去啦，佢話無玻璃哦樣啊。啊，你看佢，摎个魚鱗樣啊。像个魚鱗樣樣哈。啊，你看進來啊。這你毋係用肚試了，這毋係試啊，佢毋會流。無用辣，你一滴个大等級啊，這辣還無流。這都恁細煮个啊，恁細煮个啦。十分細煮个啦。啊，𠊎頭先𠊎剪了，剪个，搣个，剪个，搣个啊。 曾經你播種，這時你要告訴我，年年的你要訴說。嘿，講像𠊎恁樣形个倈子。萬人敢來到𠊎个身邊裡。Siapa Perdi ndak datang? Ya, Rawis kata-kata. 過年啊，kawan ya，自家來食過年啊。過年呢啲過年啊，上苦腸啊。 Belum, di bawahnya belum. Nanti terpisah tu, ha, boleh. Ha, masih putih kan? Jadi kan 自家kan無過唐人年kan？啊，jadi過了上苦腸ya。 Tidak serata. Serata. Nak pergi mana? Main. Dia lagi main. 係𠊎到到你係麼年个个？過唐人年啊，番人年啊，過聖誕啊。過上苦腸个啊。還有過荷蘭年啊，過日本年啊，照過，愛多多鐳。照過啊，麼年都照過啊，驚麼？有白嘢啊！你乜死話硬啊，係無？係咪？ Masak, Mas. Tapi angkat, ani takut rusak, boleh, Mas? Ya, bungkus, ya. Angkat, eh. Beras merah, ya? Hah? Beras merah. Beras merah. 該个大煲八个煲，煲豬頭啊，豬頭拿來煲腐竹啊，該大煲買，大桶个啦。這都明阿姑，這對面个姑，佢攏幫你洗。該對面無halaman，佢洗東西biasa你洗。老人家食公，每日去掃渴到會死。 Suka sangat punya Kak Diora. 這剝條靚靚个這樣个番薯絲。Udah. Itu banyak bocornya itu. Banyak. Semua itu udah keropos itu. Pantas ini, oh, ada basah-basah kulit. Itulah, tadi kan belum dicuci kan ndak kelihatan. Oh. Makanya saya ganti semuanya. Berapa, Om? Kasih 70. Ini langsung bisa dipasangkan kan? Oh, bisa, bisa, itu ndak bocor lagi. Tutupnya nggak ada. Nanti ada tutupnya kah? Ada tadi. Oh, tanya Rangga lagi. Tadi Rangga yang cucinya. 27萬都來買，買鹽味精咩吼？哎喲，得烏手合个，得寫手，得面手。27萬銀啊！又買油鹽味精。無變哦，大鐳賺到，係賺細鐳。800當1000啊！無油好喝。Macam mana korek ah? Oh, dia dekat dalam ini. 你小孩啊？Ya, terima kasih, sama-sama. 800都毋當1000啊！大鐳賺毋到，賺細鐳哦。有買油鹽味精了啦。𠊎來个啊。開過去洗啊。分𠊎來分你。Rangga, nah, duit yang tadi tu. Nanti kasih Ringgo 20 ya. Nyak kau 50 ya. 𠊎分手佢有啥？ 𠊎大分佢5萬啊，𠊎細分佢2萬。𠊎細佢敢跈𠊎大學習。40多零。恁無頭lift到，做細个樣哦。你𠊎話，只有lift到話，全無頭哩哈，你全無擺哦啦。Jadi，自家尋滴鐳先。